Nā e te iwi, kei te tino mihia rawatia te whakatuwheratanga o te Ipu Whutupōro o te Ao e te marea whānui, e iwa miriona tāra te utu. Heoi ahakoa ngā mihi nui kei te whakahāweatia te kōrero huataki a tō tātou Pirimia. Ladies and gentlemen, it's my great pleasure to welcome you to Rugby World Cup 2011. Kāore he kia ora, he nau mai, haere mai rānei, kāore tētahi kupu reo Māori kotahi i maringi mai i te waha o John Key. I riro kē mā tētahi manene nō Wīwī ngā kupu Māori tuatahi e whakapuaki. Inga mana, inga reo, inga oiwha, tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā koutou katoa. Tokomaha ngā tāngata kua whakapuaki i wā rātou whakahē ki runga i ngā whārangi pukamata, i runga hoki i ngā reo irirangi. Kāre hoki māua ko Hone i te tino rata ki te mahi a John Key.